Nyob zoo, ntawm no kuv yog Kab Yeej Vaj nyob rau HBC. Hnub no HBC yuav coj peb mus saib kev xaiv tsa tus president thiab ib tug board member nyob rau Lao Family nyob rau xyoo 2010 no. Hnub no yog lub 12 hlis ntuj hnub tim 11 xyoo 2010. Hnub no yog hnub xaiv tsa tus president thiab ib tug board nyob rau Lao Family. Tiam sis hnub no kuj yog ib hnub kws los snow loj kawg nkaus li, txog li ntawm 15 rau 20 inch nyob rau hauv Saint Paul no thiab. Cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws lawv kuj mob siab kawg nkaus, lawv kuj tuaj nim no coob kawg nkaus li thiab. Ib pliag tsaum no kuv mam coj nej mus saib. Qhov kws peb pom tau hais tias xyoo no lawv uas muaj kev xaiv tsa no kuj yog ib nyuag txawv zog li yav tas los lawm. Xyoo no peb uas nim no Lao Family lawv kuj muaj cov neeg txawv sab nraud xws li cov neeg Amelikas coj tuaj mus saib qhov kev xaiv tsa zaum no phuaj hais tias kom ncaj ncees rau txhua tus. Thiab qhov kev uas nim no lawv txawv zog xyoo no Lao Family kuj muaj nim no uas daim ballot kws koj coj mus sau tas tus uas nim no koj xaiv lub npe tag koj coj mus ntxig rau lub electronic machine lawm. Tsis zoo li yav tas los lawm. Qhov no ntseeg tau hais tias lub electronic no nws yog ib lub kws yuav los mus qhia txog qhov kev hais tias leej twg yeej leej twg swb no kom ncaj ncees, phuaj hais tias tsis txhob yog tib neeg suav es cia lub ntawd yuav lub count rau peb paub, peb paub xwb. Yog li no ib pliag tom ntej no kuv yuav coj peb mus ntsib cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov uas nim no pej xeem kws yog lawv tuaj xaiv tsa tus president thiab tus board member nyob Lao Family nyob rau xyoo no. Uas ib pliag tsaum no kuv mam coj peb mus saib. Ua tsaug. Kuv txoj hauj lwm yog advisor rau Lao Family. Thaum ua ntej peb yog election los kuv yeej yog lawv tus advisor. Ces hnub no kuv txoj hauj lwm mas yog kuv tuaj pab lawv qhia hauj lwm, tuaj pab cov uas yog li yog lawv tsis paub key los los yog lawv ho tsis paub tias yuav mus qhov twg los, qhov no peb qhia lawv tias nej mus qhov twg nej yuav pov npav qhov twg. Yog cov Amelikas tuaj qhia cov ntaub ntawv no ho tsis paub nrog cov Hmoob tham no los pab txhais lus rau lawv kom lawv key tau cov ntaub cov ntawv es lawv thiaj li mus pov npav rau lawv lub li tus uas lawv nyiam na. Kuv pom tias zaum no thawj zaug Lao Family siv cov neeg sab nraud tuaj pab peb phuaj tias kom kev ncaj ncees ib, ob lawv kuj muaj lub electronic machine coj tuaj mus pab thiab. Koj xav tias qhov no kuj yog cov thawj zaug Lao Family ua, koj xav tias qhov no kuj ncaj ncees rau sawv daws lawm yom? Yog los mas kuv yeej xav tias qhov no yog ib qho uas kev ncaj ncees ntawm Lao Family rau sawv daws. Nws muaj ntau ntau yam peb tseem yuav kho, vim thawj zaug yog Lao Family qhia cov hauj lwm siv cov machine no thiab los cov Amelikas no tuaj pab na. Qhia rau cov niam txiv kwv tij neej tsa paub hais tias cov Amelikas tuaj no, li kuv to taub mas ob peb tug Amelikas neeg yog cov election judge uas rau Amelikas lub election na, ces lawv yeej tuaj nyob hauv no kom muaj kev ncaj ncees, kuj tsis yog lawv txhom tom hav zoov los thiab no na. Ces lawv yeej qhia cov hauj lwm no ntau zaum dhau los lawm. Lawv kuj qhuas kawg hais tias peb Hmoob hnub no tuaj lwaj tus pab tham no khiav tau hauj lwm zoo, uas lawv tuaj ua hauj lwm nrog peb no tsis muaj plaub muaj ntug na thiab sawv daws zoo li hauj lwm khiav zoo thiab no lawv pab sawv daws zoo siab. Xws li cov uas tuaj pab ua kev ua no ntawm cov Hmoob ntiag tug, xws li muaj koj thiab nej muaj pes tsawg leej thiab? Yog kuv paub tias lub election committee mas yeej tuaj no thiab, lawv yog cov uas khiav cov hauj lwm kiag ho cov advisor los yeej tuaj li peb plaub leeg thiab, tuaj xyuas pab khiav hauj lwm xwb kuj tsis, ho tsis muaj volunteer thiab ne, ces lawv kuj lub board ho txiav txim tias li cas los nej cov advisor tuaj pab peb no ces li kuv to taub mas peb tuaj li plaub leeg thiab. Neb puas nyiam lawv qhov kev pov npav li xyoo no thiab, puas yog ib qho zoo thiab koj xav na? Kuv xav hais tias uas pov npav li no yog ib qho kev ncaj ncees rau sawv daws na, rau qhov peb tuaj txog teb chaws vam meej lawm ces peb yuav tau pov raws li kev vam meej. Qhov no yog ib qho qhia tau rau cov niam cov txiv sawv daws hais tias ncaj ncees rau sawv daws vim hais tias uas muaj daim no ntawv no register ua ntej thiab tuaj txog qhov no los muaj coob leej nyob qhov no ua pov thawj hais tias koj ua no pov rau leej twg los no yeej tso kev cai dawb paug rau koj thiab koj nyiam leej twg los nyob rau ntawm koj tus kheej thiab uas nws tsis zoo li yav tas los hais tias nej yuav tsum ua li lawv hais xwb. Zaum no yeej yog ib txoj kev tso dav lawm, kuv xav tias lub neej yav tom ntej no yog Lao Family coj li no no kuv xav tias yuav yog ib qho zoo rau peb tsev neeg Hmoob. Xyoo no yog xyoo es peb pov npav tau zoo kawg, tab sis mas qhov tseem ceeb thiab yog register ua ntej no ces muaj coob leej ntau tus hnub no lawv kuj complain hais tias zoo nkaus li cov xav cia li tuaj pov hnub no los zoo nkaus li lawv ho tsis tau register na. Ces ob peb tug niam txiv kwv tij neej tsa yeej hais li ntawd thiab. Nyob zoo, koj lub npe hu cas? Yog kuv lub npe hu Xais Vwj Hawj. Yog, tab sis mas rau qhov kuv twb fill daim application na yom, fill tag everything, tab sis mas ua cas lawv hu check wb npe hais tias wb ib niam txiv na, tab sis kom wb tuaj pov npav no, tab sis mas ua cas wb tuaj na, cas kuv tus txiv na, kuv tus txiv check tau thiab kuv tus niam hlob check tau, tab sis tsuas kuv thiab kuv tus niam ntxawm wb tsis laib na, ces wb check tsis tau npe ces wb xav paub tias yog ua cas ho tsis muaj wb lub npe na. Wb daim application twb lawv twb hu xov tooj tuaj rau wb hais tias kom wb tuaj pov npav na. Hnub no lawv hu ob zaug xov tooj wb os, tab sis mas yog cas wb tuaj ho tsis muaj nav teem xwb. Qhov yuav txog thiab tsis txog ces yuav tsum yog tus tib neeg uas nws register peb rau hauv computer tus ntawd thiaj paub hais tias yuav txog thiab tsis txog na. Tab sis peb txhua txhua tus na, peb pov at the same time, peb yog tib neeg fill, peb yog tib neeg register, tab sis mas tuaj txog na, kuv tus kwv muaj, kuv muaj, kuv tus husband muaj, tab sis kuv ob tug niam ntxawm tsis muaj. Es qhov no kuv xav kom nej nrog peb saib saib puas ncaj ncees. Kuv yog Teeb, muaj ntau tus Teeb tab sis tsis muaj kuv na. Xeem Xyooj. Kuv cov npe mas tuaj puag thaum lub 10 hli los, tab sis mas hnub no ces ho tias kom vas thib 11 lub 12 hli no peb mam tuaj no puas yog? Ua cas tuaj txog tshem muaj ntau ntau tus tab sis mas npawg dem tsis raug kuv na puas yog? Ces kuv kuj tsis paub tias thaum peb fill cov ntaub ntawv no tas lawv ho muaj nab nyuj npais tshiab li cas lawv ho tsis qhia rau peb na puas yog? Mas thaum peb fill no mas lawv tias kom peb tso npe chaw nyob xwb thiab xov tooj xwb puas yog? Lawv tsis nij social, tsis nij daim driver license, tus lej number na puas yog? Tab sis mas hnub no tuaj ces ho pom cov driver license ces lawv hais tias tsis muaj kuv. Ua rau qhov kuv chim siab qhov tias kuv xa npe tuaj tas hais tias kuv tsis muaj los mas kuv chim siab qhov ntawd xwb. Yog vim ua cas lawv muab cov npe pov tseg tag los cas kuv hais no xwb. Muaj ib co neeg tuaj txog lawv tias tsis pom lawv cov npe, lawv twb xub tswv npe lawm no ces tsis pom npe thiab no na, yog qhov no koj hais cas thiab? Qhov no koj zoo kawg li, qhov cuv npe no mas nws muaj ob peb yam thiab na, ces yog lawv cuv npe lawm no ces tej zaum lawv, ib, yog lawv tsis muaj npe no mas yuav tsum make sure tias lawv daim application ntawd puas complete, puas txhij txhij na, puas muaj tej information txaus txaus ntawd. Qhov thib ib na, qhov thib ob, yog lawv xa tuaj rau hauv peb no lawm los puas yog hais tias hauv peb no puas tau ntaus ib lub thwj tias peb tau txais hnub thib npaum no na, yog puas yog? Tej ntawd, dhau li ntawd tej zaum lawv ho muab rau lawv uas muaj ib tug neeg mus hais kom lawv pab uas nim no uas fill cov ntawd, lawv tuaj cuv npe pov npav ces lawv twb fill rau tus ntawd xa tuaj xwb. Tej zaum twb ho khuam ntawm tus ntawd xa tuaj tsis txog peb los muaj thiab ces nws muaj ntau ntau tom rooj vag, nws muaj ntau ntau theem, nws muaj ntau ntau qib ntau dua mas tuaj txog peb ces tej no kuv xav tias yog ib qho good question tab sis yog muaj tib zoo xyuas ces tej zaum nws tsis tim ib qho lawm, tim ib qho lawm thiaj tuaj tsis txog peb sawv thiaj tsis muaj npe no na. Qhov no ces kuv piav li no rau koj xwb. Qhov ob tuaj mus no ces li puag ta kuv nyuam qhuav tshaj paj taub ntawd hais tias ib yam li kuv muaj ib tug neeg piv tus yam no xav yog nws lub npe hu ua nim no Lis, tab sis nws yog xeem Hmoob Yaj, Lis Yaj no na yog. Ces thaum lawv tuaj cuv npe ces lawv tsis paub tias Lis no yog lub npe los yog lub xeem. Tej zaum lawv ho muab nws Lis no ua lub xeem lawm tab sis nws lub npe yog Lis es nws xeem Yaj, es lawv ho muab lub npe Yaj no coj los mus ua lub xeem lawm. Ces tej zaum nws xav tias kuv yog Hmoob Lis ces kuv mus tshawb tom Hmoob Lis tab sis lawv ho muab cuv tias nws yog Yaj no ces nws lub npe poob tom Hmoob Yaj lawm. Nws tej qhov li no yeej possible yuav happen tau. Yog li ntawd ces nim no uas tej qhov no peb sawv daws yuav tau to taub li.